Hola Alexis, ¿qué vehículo Dale, ya. tenemos aquí? Este es un vehículo Passat 2012. 2012, perfecto. ¿Y qué es lo que se le hizo aquí? Aquí veo una cremallera y un puente. Este carro vino principalmente porque tenía ruidos de suspensión, al cual hacerle la revisión, pues nos percatamos de que los soportes de motor, pues en realidad ya estaban vencidos. Ah, se Entonces vencieron. procedimos a cambiar soportes de motor y el ruido continuaba. ¿Qué pasa? Ya revisando un poco más a detalle nos dimos cuenta que los files de la barra estabilizadora ya estaban un poco desgastados, los cuales provocaban un poco de fuego. Entonces procedimos a bajar el puente, cambiar los files de la barra estabilizadora, ya colocamos los nuevos y ya vamos a volver a subir todo. Ok, ¿y se va a subir para otra prueba o ya quedó? Al parecer ya esto era el ruido lo que hacía, ya que cuando se empiezan a desgastar provoca un poco de ruido como si fuera un golpeteo. Ok, Y ese era el problema, el principal problema de todo esto. Nomás al hacer revisión pues nos dimos cuenta de que soportes también estaban malos. ok, aquellos soportes de ahí, ¿verdad? Sí, claro. Ok, perfecto. Gracias Alexis. No hay nada.